I know a lot of people dem go dey surprised to see the Olu of Warri, Ogiame Atuwatse the third dey play ball. Hey, hey, my people, no be small thing o. Among some of the things wey the Olu of Warri talk say e dey do, this one no join. E no let us know say im dey love football well well. Other things na im list. But my people, this one, e go surprise una. No be small thing o. Una know say na still young king, and as e dey, still dey vibrant. You know say anybody wey don sabi play ball, dem no dey price am. Even till when you go still dey carry your leg, e go still dey body. Shey you dey get am, my people? Make I no too talk too much. In case if today na the first time you dey come across my channel, you welcome back again to my channel. Na your Warri girl dey talk area. I greet una depending on where you dey watch me from. If today na your first time here, no forget to hit on the subscribe button. And una wey don dey watch me since, God go bless una. So my people, make I just drop this video of the Olu of Warri wey be like say come dey rake ball. You know na raking we dey call am that time for Warri o. Hey, my people, make una see how e take rake the ball before e come plan. Make I drop am for una, I go see una again. Tell me o, you still sabi play ball like this? Let us know for the comment section, okay? Una bye bye. Hey! Hey! Oh, my king! Hey! Stay here, stay here, stay here, stay here. Okay, stay here, stay here. Stay here, please, stay here. Gaga, Gaga, Gaga. Gaga, don't touch ball o. No catch the ball o. No catch that ball o. You catch the ball, you get problem o.